أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هداه إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga dengan bermajelis taklim itu kita tidak latah, yakni selalu mengikuti tren-tren di dalam kehidupan bermasyarakat, selalu kita itu ikut cara mono grup-grup anut ngalor atau ngidul tanpa ada panduan yang pasti. Karena apa? Karena kebanyakan masyarakat itu mengikuti keadaan yang ada, yakni keadaan yang ada, misalkan sesuatu itu mereka banyak berkeyakinan bahwa sesuatu itu apabila bisa terjadi dengan usaha-usaha tertentu, mereka menganggap hal itu adalah sebuah kebenaran. Yakni misalkan orang memakai gelang cara ning nggone Jawa, gelang sangka benang dienggo nambani apa? Bocah cilik katisen terus ternyata sembuh beneran. Mereka beranggapan itu adalah kebenaran, padahal itu adalah dilarang di dalam syariat agama. Itu nanti dimasuk kategori jimat, kategori jimat yang terlarang. Tapi ketika ternyata sembuh beneran, ketika mereka datang kepada dukun-dukun, terusan ternyata benar, datang kepada dukun ternyata sembuh. Nah, kesembuhan itu sebenarnya tidak semua yang sembuh karena datang kemanapun itu menunjukkan kebenaran, tidak. Karena apa? Karena Allah itu menyembuhkan. Kadang-kadang memang meskipun lewat dukun itu sebenarnya bukan dukun tersebut yang menyembuhkan, hakikatnya Allah yang menyembuhkan. Kenapa Allah menghendaki kadang-kadang dukun pun dikehendaki oleh Allah bisa menyembuhkan? Karena apa? Karena Allah itu hanya menguji saja kepada orang-orang yang beriman, apakah ketika ternyata dukun-dukun itu bisa menyembuhkan, apakah orang yang beriman itu datang kepada dukun. Karena apa? Karena Allah itu menghendaki dukun itu bisa mengabulkan permintaan yang datang di situ. Itu adalah istidrat bagi dukun tersebut dari Allah Subhanahu wa taala. Yani Allah menghendaki tapi Allah murka. Jadi ketika kita berdoa kepada Allah terus dikehendaki Allah, maka itu namanya Allah menghendaki tapi Allah ridho. Nah, termasuk kategori dukun apa? Pawang, termasuk sing marak saiki, pawang hujan. Misalnya pawang hujan, jadi ana pawang hujan, ana pawang ular. Kemarin sudah tak jelaskan ning gone Bangilan. Jadi saya ulas kembali supaya karena yang belum mendengar bisa mendengar untuk mukadimah. Jadi pawang itu sebenarnya kalau kita mau jujur, pawang itu sebenarnya kata-kata untuk cara dokter itu spesialis, Pak. Jadi misalnya dokter kan enten dokter umum, dukun secara umum dia mau aja disuruh jadi pawang hujan, mau disuruh apa saja mau itu cara dokter umum, Pak, sing dukun secara umum itu. Nah terus pawang itu mewakili dokter sing spesialis. Misalnya pawang hujan berarti spesialis hujan, yakni dukun spesialis hujan.
Nanti pawang ular juga dukun spesialis ular. Nggih. Karena pernah tak ceritakan juga nggih bahwasanya kula niku nggih gadah teman. Dia itu seorang santri nggih. Dia terheran-heran nggih dengan kehebatan seorang pawang ular, kan ngoten nggih. Jadi pawang ular itu ketika ada orang digigit ular itu dicecep, Pak. Dicecep getih ngetokno racune dan dia tidak keracunan dengan nyecep racun tersebut. Namun ketika setelah nyecep memang dia njaluk apa? Njaluk ayam nggih, satu ayam dan ayam ini nanti dimasak terus dimakan dihabiskan. Nah, ternyata nek syaratnya ketika bar nyecep racun dia harus makan ayam dan dengan makan ayam inilah nggih, dia tidak keracunan. Gak keracunan, Pak. Bar mangan ayam racunnya netral. Lah ayam ini sebenarnya adalah pengorbanan untuk jin sebenarnya. Karena dia menjadi pawangnya ini dibantu jin. Kenapa kita tahu dibantu jin? Ketika itu setelah ditanya oleh teman saya itu tanya nggih, ditakoki, "Ki kok iso sakti iso tawar racun ula iku kena apa?" Jawabannya ternyata dia itu mempunyai suatu amalan nggih. Suatu amalan yang di situ dia mendapatkan ilham disuruh untuk apa iku ngrumat cara Jawa, ngrumat ula ketika ana ula mati. Jadi anggere ana ula mati iki dirumat, Pak. Dene duwe penciuman ning kono dikeki setelah mengamalkan suatu amalan duwe penciuman sing sekiranya ana ula mati ning adu sejaruk berapa ratus meter dia mencium, Pak. Sehingga dia mencari itu langsung roh terus di cara mono dirumat diulesi terus dipendem. Jadi didoakan. Jadi anggere ana ula mati iku dikonokno. Jadi dia memang sakti. Jadi dia sebenarnya itu pada hakikatnya dia menyembah siluman ular cara ngono kan ngono ya. Siluman ular sebenarnya kan ngono. Jadi ternyata dia sakti sampai seperti itu, Pak. Nah, itulah menunjukkan bahwa pawang ya secara umum pawang kecuali orang-orang tertentu yang berdoa saja nggih. Muga kula nate niku wonten tiyang dicokot ula moro ning ngene kula. Ya dicokot mari kula. Nah, kula nggih pinter ya, rada pinter ya. Kula wacana Al-Fatihah nggih dengan tujuan ben menetralkan racun sing dicokot mang terus tak kandhani. Meskipun wonge mantep nek ambek kula kan, tak dongake kula mantep, tak wacana Al-Fatihah mantep terus tak kandhani. Tapi engko iki periksaan nek puskesmas kan ngono. Nah, ben cepet mari aku ngono. Kuwatirku apa? Kuwatirku nek bar tak ruqyah ternyata gak mari ku nuntut aku. Kan ngoten tiange. Tadi tak kon nggone puskesmas. Tapi mbah dikone puskesmas mbah mboten kula mboten ngertos sing jelas tiange sembuh ngoten nggih. Kula nggih mboten takok dikone puskesmas napa mboten tapi kula bacake Al-Fatihah pada saat itu kan ngoten. Nah nek sing model ngene iki mboten dukun kan ngoten nggih. Sing dukun niku sing dhek melakukan ritual-ritual tertentu untuk mendapatkan bantuan dari bangsa jin sehingga dia itu luar biasa, Pak, sampai menjadi kaya dan akhirnya karena dia itu apa kedunyan cara Jawane maune njaluk pitik tok akhirnya njaluk wedhus akhirnya njaluk sapi. Terus akhirnya dekne iki ana wong sing dijaluki mbuh sapi mbuh apa ya kula supih dikandani kancaku sing penting jaluk akeh. Ternyata wong sugih iki mau nggih wong sugih sing dicokot ula iki mang ternyata bar ditambani mati, Pak, pejah, Pak. Akhirnya dia dituntut nang pengadilan, dituntut dekne ngantek oleh dadi dukun pawang ular iki mang bondone kentek dituntut karo tiyang niku wau nggih. Nah, ngantek ngoten nggih. Dadi wonten kasus-kasus ngoten niku nggih. Nah, terusan apa iku? Terus nek masalah pawang hujan juga sama seperti itu nggih. Pawang hujan itu kenapa dia bisa benar-benar bisa mengalihkan hujan nggih. Dari sisi ilmu kanuragan nek kula riyen belajar niku memang dari sisi kanuragan itu memang bukan menambak dalam arti menahan hujan di langit bukan. Di situ mengalihkan yakni memindahkan mendung kan ngoten nggih, memindahkan mendung nggih. Mereka itu memindahkan mendung bukan nambak dalam arti menahan hujan mboten, memindahkan mendung nggih. Dan ritual memindahkan mendung itu nek menurut ilmu kejawen jadi ilmu Jawa iku dhek pakai sajen, Pak. Pakai sajen. Sajene berupa biasanya ana lombok, ana brambang, mbah bawang, terus ning kono ana dupa. Iku mereka ketika ditanya yang belajar seperti itu pasti mereka mengatakan mendatangkan ruh leluhur. Iku nek wong Jawa. Jadi wong Jawa mendatangkan ruh leluhur dan dia sing ahli bener itu melihat ruh leluhur itu datang. Jadi nyerupa menungso kaya mbah-mbah iki biyen gampangane ngono teko.
Dan itu mereka naik ke langit untuk memindahkan mendung. Mulane mereka yakin bener, Pak. Ketika sudah mengundang mereka ya yakin. Ya. Terus iku nek kanggo wong Jawa, nek kanggo wong Hindu atau Buddha, mereka mengatakan mendatangkan dewa dewi. Dan mereka melihat dewa dewi itu. Nah, sebenarnya itu menurut orang Islam itu adalah jin, ya. Itu adalah jin. Jadi dia mendatangkan meminta bantuan jin. Nah, jin ini jin jenis apa? Jenis setan. Kenapa jin ini jin jenis setan? Ketika diundang dia datang pakai dupo dan lain sebagainya, terusan membantu naik ke langit, karena naik ke langit yang rendah ya, marah mendung itu langit yang rendah nggih. Mulane setan itu jin itu jangankan naik ning gone langit yang rendah mendung itu nggih. Naik sampai mencuri penderangan di langit itu bisa ngoten lho. Tapi nek sampai tinggi, sampai nunggune langit sing mencuri penderangan itu mereka dilempar dengan bintang nggih. Pelempar setan. Tapi nek langit sing rendah ini dia hanya bertarung dengan malaikat sing penggiring mendung. Kan mendung ana sing giring. Malaikat itu ngiring mendung nggawa senjata berupa cambuk nggih. Terus akhirnya jadi bledek niku Pak, gluduk niku Pak, jadi kilat, jadi gluduk. Nek cara dilogikakno ketika kula pun baca banyak iku nek dilogikakno ngeten. Jadi nek dilogikakno iku nggawa pecut kan, pecute iku ana model bentuk ekor sapi. Nek cara Jawa enek upat-upate Pak. Nggih upat-upate. Lah upat-upat nek wong biasa ngene wae nek cara cahangon iki. Kula ngertose kan cahangon kula riyen cahangon nggih. Iku nek dibedhetno kan metu suarane Pak, dan itu memercikan cahaya ngoten. Jadi sehingga kilat itu sebenarnya dari senjatane malaikat, dan gluduk itu percikan-percikan api sing ngejar setan. Mulane setan ini sebenarnya mulane kenapa tak arani jenis setan, karena dia nanti melawan malaikat, dia melawan kebenaran. Karena apa? Karena jin itu ketika melawan kebenaran dikatakan setan. Manusia ketika melawan kebenaran juga dikatakan setan. Karena setan itu hanya sifat. Yakni jin melawan kebenaran dikatakan setan. Terusan manusia melawan kebenaran juga dikatakan setan kan. Nah, kenapa secara logika juga kenapa kilat itu datang duluan sebelum suara gluduk? Karena cahaya lebih cepat jalannya daripada suaranya menurut ilmu. Mungkin Pak Harjito ngerti nggih. Jadi kacek jutaan kali lipat nggih kecepatan kilat kan. Kecepatan cahaya kan. Nah, jadi sehingga mereka sebenarnya mendatangkan jin-jin nek cara wong Jawa roh leluhur, nek cara wong Hindu Buddha iku dewa-dewi iku memakai sajen. Terus sajen ini juga nek dupone cara ngono kan. Nah itu nek cara wong Islam memanggil setan, sehingga menurut pengertian orang Islam mereka itu sebenarnya salah. Mereka itu sebenarnya dukun menurut orang Islam. Jadi hukumnya sebenarnya hukumnya yo masuk kategori man ata kahinan au sahiron au arrafan fasalahu fasaddaqu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia kafir. Kafirnya apa? Kafir cilik, karena dia orang ketika yang melakukan orang Islam nggih. Ketika yang melakukan orang Islam iki nanti masuk wong Islam nekakno pawang hujan misalnya. Iku masuk kategori syirik asghar, kufur cilik. Karena apa? Karena ning gone riwayat lain man ata kahinan fasaddaqu bima yaqul lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman. Dia tidak diterima salatnya 40 hari. Jadi seandainya itu dikatakan syirik akbar, kafir, keluar dari Islam, maka tidak diterima semua salatnya. Salat yang dahulu yang sekarang pun tidak diterima. Tapi Allah hanya tidak menerima salat selama 40 hari. Itu menunjukkan kufur cilik, tidak sampai keluar dari Islam. Jadi ini anak wong Islam misalnya pemborong bangunan misalnya, wah iki wayahe udan-udanan nekakno apa? Pawang udan, itu hukumnya piye? Syirik asghar. Karena dia masih Islam, kecuali nanti dia mempunyai keyakinan bahwa memang pawang itulah yang memang bisa, tidak ada campur tangan Allah Subhanahu wa taala, baru dia sampai syirik akbar kan ngoten nggih. Tuh, iku kan non? Napa? Terus hujan itu kan pemerintah sampai kemarau panjang kan menurunkan membuat hujan buatan. Nggih, mboten apa-apa. Nggih. Nggih, mboten apa-apa. Semua kalau cara ilmiah itu mboten apa-apa. Iku secara gaib mereka meminta bantuan
jin, meminta bantuan setan, dan itu nanti melawan malaikat penggiring mendung. Kenapa oleh Allah ditakdirkan bisa? Karena itu istidrot. Memang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang-orang awam itu percaya dengan kenyataan-kenyataan seperti itu, nggih, misalnya pawang hujan sing saiki misalnya percaya somben katut dajjal, Pak. Dajjal itu malah langsung. Orang arah kudanan nih dajjal. Nek pawang saiki mungkin saya kudanan, tapi mereka percaya tetepan meskipun kudanan, Pak. Mereka yang meyakini percaya karena percayaan seandainya enggak ada pawang hujan malah lebih terus meneh kan ngono percayaannya dia. Kan ngoten. Gitu. Heeh. Gitu. Secara ilmiah itu adalah aman yang bermuatan negatif Dan positif kan? Nah, seperti itu. ketemu menjadi halilintar. Nah, nggih. Kalau goibnya positif oleh Nggih, nggih seperti itu. Nggih. kalau kita malaikat kok sampai kena manusia meninggal ya Pak. Itu memang ada di dalam surat Ar-Ra'd ada gitu. Jadi itu termasuk halilintar itu adalah dilepaskan oleh Allah, makhluk Allah termasuk makhluk Allah yang dilepaskan oleh Allah untuk mengenai siapa saja. Tapi di situ dikecualikan di dalam hadis-hadis bagi orang yang berzikir ingat Allah tidak akan kena. Ada itu riwayatnya ya. Bagi orang yang berzikir tidak akan kena. Mulane nek beda kita aja berdoa ya subhanalladzi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Paling tidak secara sunnah itu apa itu doane. Tapi ketika orang yang belum tahu ya sekedar dia berzikir ingat kepada Allah insyaallah tidak kena enak hadisnya. Belum turun dari lintas kami berdoa itu. Kalau dia baru berdoa Ada doa-doanya nggih, ada doa-doanya. Yang penting di situ ada keterangan dalam hadis bagi seseorang yang berzikir ingat kepada Allah tidak akan kena nggih. Jadi nek cara wong Jawa ge biyen aja ning lawang mundak dienggo ngaping setan mundak kena bledek. Mergo bledek iku nggudak setan kan ngoten. Kan ngoten. Iku nek wong Jawa ge biyen wis ngono wong Jawa ge biyen. Karena apa? Karena iku setan-setan yang mengganggu awan iku mau ape ngalehno awan iku mau kan setan-setan iku mau ape ngalehno awan. Nah akhirnya digudak karo bledek kan ngoten. Ya cara logikane sampai seperti itu nggih. Jadi kita nggak usah percaya nggih karena seandainya kita itu orang awam secara umum itu gak diyakinno, iku somben nek dajjal teko percaya Pak melok dajjal, Pak. Dajjal malah kun fayakun tenan dene. Udan teko. Terang, panas. Tukul. Gak malah dahsyat, mergo dhek mbae pawang hujan mbae dukun ngono lho. Wong awam saiki mayoritas percaya kok ambek dukun kok. Lah somben nek dajjal teko malah kaya apa? Mengko malah luwih dahsyat. Iku termasuk ujian terbesar. Malah dajjal ujian terbesar pada Allah nekakno ujian berupa pawang hujan dukun cilik-cilikane wong wis percaya meneh sing ditekakno dajjal. Mane naudzubillah min syarri dzalik, semoga kita tidak berjumpa dengan yang namanya dajjal. Nggih. Ngoten mawon. Pawang ular. Yo mungkin juga bisa. Dan pawang ular itu biasanya dia itu nek kula riyen kenal pawang ular itu ketika mereka itu kan ono ritual ya Pak. Ketika dia ingin orang banyak digigit ular, dia itu makan lombok Pak. Ketika dia makan lombok, itu banyak di kampung sekitarnya itu digigit ular sehingga dia lari. Soalnya ilmune ngono. Nggih. Lah sing ular-ular sing nyokot ya ular-ular sing disusupi jin kan kok. Ben mara ning gone pawang ular ya dibantu jin iku mau engko ya oleh duit. Dadi jin iku menekakno duit ning gone sing nyembah dekne kan ngoten. Dekne nyokot mangan lombok. Nek mangan lombok iku akeh wong kecokot ula. Kan ngono. Dadi ulane iku mang disusupi jin dikongkon nyokot wong kan ngoten. Mulane kita itu harus banyak berdoa ya. Ya ada kemungkinan. Ada kemungkinan. Nggih. Jadi bisa ular itu bisa menjadi seperti yang naik vaksin. Enten lama kelamaan. Dia malah cepat turun berat-berat malah betul apa karena dalam tubuh sudah ada. Itu makanya kita tahu kan nanti kalau selamanya 5 tahun baru di copot ular itu bisa hilang tapi kalau dicopotnya ketambahannya. Oh, ngoten. Ngoten. Kalau kamu mungkin nggih sebelum tapi dia kan sudah kebal.
mati ya tahu. Nggih, wallahu taala alam ya. Nggih, wallahu taala alam sing jelas ya. Nanti bisa usahakan. Nanti bisa usahakan disuntik semua itu, ya justru itu yang mesti vaksin itu kan untuk nanti bisa usaha itu kena tahu di vaksin aku nanti bisa usaha betul-betul nggak mau Ya wallahu taala alam ya. Cuma kita tidak boleh meyakini hal-hal yang seperti itu. Itu sama saja kita datang kepada dukun ya. Di dunia sosial pun, di media sosial pun banyak orang yang geger seolah-olah loh kok pejabat kok nganggu pangulan misalnya pawang hujan yo ndak ada masalah itu wong, jangankan yang di atas, yang di bawah, mulai dari bawah wong pemborong ratan yang ngisor wae nganggo pawang hujan kok mereka pakai mereka itu. Nggih mulane ning desa kadang iki wayahe rendeng kok gak udan-udan iku apa mari ana proyek biasanya kan ngono. Mergo apa ditekakno pawang hujan, dan itu dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kejadian di Lombok itu menjatuhkan karena pemerintah kok sampai mengundang pawang hujan itu dan itu kan tamu kita kan dari luar negeri banyak. Jadi Indonesia itu agamanya dipertanyakan. Enggak Pak, itu tidak seperti itu, karena mayoritas itu masih banyak yang percaya daripada yang tidak. Itu mungkin dari pandangan orang yang tidak percaya. menurut saya pas taman Pemprov Makassar Gitu. Gitu. Jadi mayoritas masih percaya, nggih. Itu kan pandangan orang yang tidak percaya kan ngoten nggih. Padahal di luar negeri pun sebenarnya sama, percaya. Nah, mereka juga banyak yang pakai dukun. Nggih, sampean nggih. Kita lanjut mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Khawlata binti Amirin. Dene riwayatake saking Khawlah binti Amir Al-Ansoriyati, nggih kang bangsa Ansor nggih. Dadi iki sahabiah Ansor. Wa hiya utawi Khawlah iku imro'atu Hamzata nggih. Garwane Hamzah radhiyallahu anhu, radhiyallahu muga-muga ngridani sinten Allah anhu terhadap Hamzah, wa anhalan ngrindoni terhadap Khawlah. Qalat ngendika sinten Khawlah, sami itu ngrungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna rijalan nggih satemene pira-pira wong lanang iku yatakhawwaduna nggih padha nasaropake sapa rijal fi malillahi ing dalem hartane Allah Subhanahu wa taala, yakni harta pemberian Allah Subhanahu wa taala yang diamanahkan kepada dia, baik itu hartanya sendiri atau harta titipan nggih. Yakni diamanahkan, misalnya hartane apa ngono kae sing nglumpukno dana ngene apa? Apa nglumpukno dana ngene? Donatur nggih misale, hartane donatur. Dhek nasarupno nggih bi ghairi haqqin kelawan tanpa hak. Dadi nasarupno gak sesuai kanggone. Mulane dadi wong apa iku dadi ngrumat danane donatur pon iku berbahaya. Ngene dhek nasarupnone gak sesuai hak nggih. Falahum mongko iku keduwe rijal annaru utawi neraka yaumul kiamat ing dalem dina kiamat, rawahul Bukhari. Jadi nek ana wong lanang nggih iku nasarupna hartane dhewe utawa harta titipan tanpa hak nggih. Yani misale sampean duwe rezeki, dadakan rezekine mau bonggo sesuatu sing diharamno Allah Subhanahu wa taala nggih. Cara mono bonggo berfoya-foya nggih. Dinggo sesuatu sing sekirane iku gak ana paedahe kan dilarang juga di dalam agama. Semuanya yang kita kerjakan, rezeki yang kita dapatkan itu harus nggih digunakan untuk di jalan Allah Subhanahu wa taala. Yakni apa? Ya untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena rezeki itu nanti jika tidak mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah kebinasaan. Ketika rezeki masih terus datang padahal kita mentasarufkan kepada sesuatu yang tidak hak, itu namanya nanti istidrat. Dilulu karo Allah Subhanahu wa taala. Jadi sing bener sakjane ngene gak dilulu Allah, sampean duwe rezeki kok bonggo sesuatu sing haram iku rezeki malah seret nek bener. Perkara apa?
perkara sampean berbuat dosa tadi tetep lancar terus. Iku termasuk istidrat kanggone Allah Subhanahu wa taala kan. Sing bener ngono ketika kita berbuat dosa iku dielingno karo Allah Subhanahu wa taala. Jadi termasuk apa mang donatur, misalnya duit donatur utawa duit apa ngono nek ngarani ya. Nek ngarani apa lek golek duit ning gone lewat biasanya ning lewat media sosial, lewat grup WA dan lain sebagainya ngono apa lek. Gak ono arane. Nah ngono iku bahaya iku. Iku nek ngantek gak nek ngantek dia misale bertujuan misale nglumpukno dana, dhek seolah-olah tujuannya kanggo majelis taklim misale. Atekan atine tujuannya untuk memperkaya diri, mben dekne melok untuk bagian misale. Iku termasuk dikatakan minta. Nek tujuannya salah. Misale nglumpukno apa iku nglumpukno dhuwit kanggone jamaah iki kanggo biaya dakwah misalnya. Ndak ternyata dhek dhewe butuhe dhek ben iso melok mek hasile. Ya ini tujuannya apa berarti? Memperkaya dirinya sendiri. Sebenarnya juga tujuan dakwah murni bahaya loh wong-wong sing ngene iki dan itu banyak orang yang mengumpul dana seperti ini karek dhekne nanti tujuannya. Nek tujuannya bener-bener murni dakwah itu baik tapi nek tujuannya untuk memperkaya dirinya piye? Dhekne nanti masuk kategori orang yang meminta minta. Kan dia meminta kan jalo kan? Nglumpukno dana. Mboten benten. Nah iya, ketika itu tujuannya untuk memperkaya diri, misalnya kayak wong nggawa kotak, jarene iki kanggo musala iki, kanggo masjid iki. Nek iku memang bener murni, bener kanggo untuk dakwah, ada kemungkinan enggak masuk kategori ini. Tapi nek memang tujuannya untuk memperkaya diri, jadi tunggu bagian dia juga, nggih. Dia memang sengaja nggo penggaweane dekne nggih. Mok iku mang dienggo tameng tok tapi tujuane dia memperkaya diri, maka dia termasuk kategori apa? Man sa'alan nasa takatsuron ngoten nggih. Barang siapa yang meminta kepada manusia dalam rangka memperkaya diri. Kan ngoten hadisnya. Man sa'alan nasa takatsuron nggih. Fa innama yas'alu jamron, maka sesungguhnya dia itu meminta bara api. Jadi sebenarnya dia itu meminta bara api. Jadi dia meminta-minta nek tujuannya memperkaya diri dienggo dekne dhewe, nggih. Ora tujuan murnine dakwah misale, ya wong sing nglumpukno iki kanggo majelis taklim, kanggo dakwah padahal digembol dhewe utawa sing dienggo iku ya dienggo ketoke dienggo tapi memang tujuane dhek memang dhek ben gak usah mergawe oleh akeh kan ngoten. Dhek gak usah mergawe oleh akeh. Nah, iku engko dhekne masuk kategori iku padha mek nglumpukno bar api. Apa meneh sing wong ngemis-ngemis kuwi? Malah kalau disepakati dari panitia 4% dari hasilnya itu sah nggak? Insya Allah. Cuma masalahnya di hatinya dia apakah tujuannya dia tadi yang dipakai itu tujuan dia, yakni ini masalah hati. Kalau enggak seperti itu tenaga itu enggak merangsang. Kebanyakan orang gitu jalan itu pakai kendaraan itu kan ada persen jalan. Nggih. Kan Nah iya, iku nek kula asane lebih baik dihindari. Jangan sampai masuk kategori ini. Nek sampean pengen ikhlas, benar-benar ikhlas ya enggak usah mengambil. Seperti hadis yang kemarin ketika orang itu menjadi penyampai harta titipan imam dan dia tidak mengambil sama sekali, maka dia mendapatkan pahalanya sedekah wong kimang secara keseluruhan sama. Nah, ini dianggap kerja bisa jadi itu masuk kategori untuk memperkaya diri berbahaya nggih. Asalnya ditinggalkan. Nek pengen enggak usah lah ambil kuwi kerja liyane. Kerja liyane. Ini sudah saya kasih kan ada listnya. Nggih. Mestinya kan ditanyai Bapak namanya siapa. Tidak ditulis. Nggih. Sudah. Ya, jadi man sa'alan nasa takatsuron pedomane teng mriki, Pak. Orang meminta-minta ya dalam rangka apa memperkaya diri. Yakni tujuan hatinya dia memperkaya diri kecuali ketika memintanya itu darurat tidak apa-apa. Misalnya sampean ning gone perjalanan jauh dompetnya dicopet wong, kan kebingungan mau pulang naik apa kan. Akhirnya sampean misalnya meminta-minta sekedar supaya untuk hidup dan perjalanan pulang itu tidak apa-apa. Tidak masuk kategori apa fa innama yas'alu jamron, tidak masuk kategori dia meminta api. Ya nek darurat nggih hanya secukupnya enggak apa-apa. Nek takatsuron dalam rangka memperkaya diri, maka dia
sama saja meminta bara api. Mulane wong ngemis-ngemis ku bahaya lho. Wong ngemis-ngemis ku dhewe njaluk-njaluk iku sebenarnya sing ditampani iku bara api secara hakikat. Lah engko iki didadekno omah bereng dhewe omahe ku omah api, sama jangan membangun rumah api di neraka. Naudzubillah min syarri dzalik. Wong ngemis yo dikira halal, ndak halal iku haram iku. Tapi penghasilannya besar loh Pak. Lah nggih haram. Puluhan juta kemarin tertangkap besar. Haram itu. Itu Yang memberi nggak ada masalah. yang memberi itu sebenarnya kita memberi itu sekali, dua kali, tiga kali tidak boleh memberi sebenarnya. Yakni kita menasehati. Karena ketika satu kali, dua kali mungkin darurat. Ketika sudah wis roh nek bendina njaluk, jangan diberi. Berarti dia itu memang meminta-minta untuk memperkaya diri. Nah, mulane kula nek teng peken nek wong njaluk-njaluk tak delok nek wonge memang wong bener-bener kaya bocah idiot ini tak kei, memang dia memang enggak bisa bekerja. Tapi nek wong normal memang bendina nek pacar njaluk terus mboten kula paring. Karena apa? Dengan kita memberi sebenarnya masyarakat dengan memberi itu sama saja membantu dia, yakni mendukung dia untuk melakukan minta-minta terus. Seandainya masyarakat itu nek sing minta-minta model ngene iki enggak diberi, wis roh lho nggih, nyata roh nek memang minta-minta nggih. Kecuali sekali tempo ana wong minta-minta, misale sekali tempo aku ning perjalanan bensinku habis, dadak pas ning arep main nindom, "Ndom aku njaluk dhuwit mono tak nggo tuku bensin." Nah, itu bukan kategori minta, hanya sekali itu saja. Nggih. Sekali ketika butuh saja, tidak untuk memperkaya diri, kan ngono. Jadi bahaya iku wong ngemis. Misalnya orang ini cacat Pak ya. Cacat, tapi memang kerjanya yang minta-minta gitu. Cacat. Itu gimana? Anda bisa kerja, nggak bisa kerja lain. Ya. Wallahu taala alam. Nek kula sing kula paringi iku tiyang sing nek cacat iku mungkin masih bisa lah, mungkin masih bisa. Tapi nek tiyang idiot, kula kan enten teng peken iki bocah memang kurang akal kan. Nah, iku kula kasih. Tapi nek cacat insyaallah masih bisa lah cacat. Orang cacat itu ketika kita lihat orang-orang dikasih cacat oleh Allah biasanya dikasih keahlian, enggak mungkin tidak. Karena dia meminta-minta saja sehingga keahliannya tadi tidak timbul. Kalau mau minta-minta itu samakan dengan cara pakai dengan greng. Malah tidak boleh lagi. Itu hakikatnya juga meminta. Nggih. Jadi oke nggih. Misale ngene ya, wong ngamen, jreng. Iku dhewe bilang iki gak meminta-minta. Ini apa iku? Opahe nyanyi misalnya jasa. Jasa dari sapa wong sing ngekeki ora perkara jasane kuwi mana brebeken benang gage mire kuwi. Kan ngono. Sukeren kupinge benang gage mire. Ngoten lho. Iki sing di warung wae parkir cuma dia. Termasuk niku nggih. Ada sing dicat putih awake kabeh niku. Nggih, itu meminta-minta. Yang penting nggih nek kula sing ngekeki saran, ketika kita sudah tahu bahwa pekerjaannya dia itu meminta-minta, lebih baik asalnya tidak dikasih. Karena apa? Untuk mendidik dia bahwa itu tidak benar. Mulai Rasulullah SAW pernah kan, seandainya kamu pergi ke hutan mengambil kayu bakar, nggih, terus kamu bawa ke pasar untuk dijual, itu lebih baik daripada kamu minta-minta kamu dikasih atau tidak. Lho, umpama sampean yang ngono, kowe iki iso mergawe Mas, nguli-nguli ning nggone sawah iso lha apa sampean njaluk-njaluk terus dikasih nasihat kalau bisa. Nek kula mboten kula paringi. Kerja yang paling enak. Lho tapi iku dosane gede lho, Pak. Ambekan apa neh ku? La tazalul mas'alatu bi ahadikum, tidaklah senantiasa nggih salah seorang di antara kalian itu selalu meminta-minta nggih. La tazalul mas'alatu bi ahadikum nggih hatta yalqallaha ta'ala, sehingga kalian berjumpa kepada Allah taala nggih. Apa iku? Walaisa fi wajhihi muz'atul lahmin, tidak ada di wajahnya itu sekerat daging. Jadi somben nek dibangkitno menghadap Allah nggih, dia itu wajah tengkorak, Pak. Tidak ada sekerat daging. Bayangkan. Iku luar biasa kan dosane. Iku wong kadang kan ngene, alah, beno gak apa-apa njaluk-njaluk timbang karo nyolong. Dikira gak dosa njaluk-njaluk. Dosa njaluk iku njaluk. Masalahnya kok selama ini para ustadz, para kiai gak nyebarno nek meminta-minta iku haram. Meminta-minta iku hukumnya haram. Lho kenapa iso dihukum haram? Wong adape ngono nggih gak haram. Adape neraka, adape ketika berjumpa dengan Allah dengan muka tengkorak, yakni gak ono sekerat daging. Bayangkan. Adape gede to? Adape gede. Nggih, adape gede. Berarti iku yo dosa asline. Kenapa gak disebarno selama iki sehingga wong iku wah penak ya. Biasanya wong iku isin gak minta-minta hanya karena malu kayak. Pertama gak minta-minta karena malu. Lah, kula ngertos niku cerita juga niku. Jadi ada anak terpaksa minta-minta pas di kota minta-minta untuk pulang. Ternyata ketika jeng ternyata oleh wagih, Pak. Iso mulai tuman, Pak.
Wong oleh akil. Lah sing jadi masalah kan kuwi. Nek dekne gak ngerti hukum harame meminta-minta, nggih, maka dia akan walah kok isin wong hasilnya sakmene kayak kan akhirnya isinya hilang dia meminta-minta. Ketika dia tahu itu haram dari kecil sudah ditanamkan bahwa itu haram, meskipun dekne iku hasilnya akeh nggak akan tertarik, Pak. Karena itu haram semakin banyak nggih. Fal yastaqillah terus Nabi fal yastaqillah auliyakzir nggih. Hendaknya dia itu mempersedikit meminta-minta atau memperbanyak. Jadi semakin sedikit dia minta-minta berarti bara apinya sedikit, semakin banyak berarti bara apinya banyak. Oh, dia semakin ngumpulno iso omah tingkat temen neraka ning nggone omah tingkat genine neraka sok mben iku kan ngono. Kan rugi. Nggih, Pak nggih. Nggih. Malam Minggu bedanya malam Minggu satu juga tapi dibantu dengan apa Pak? Perak itu. Manusia perak. Jadi kalau lihat niku nggih termasuk kula kan teng peken. Niku orang meminta-minta itu semakin banyak. Seharusnya fatwa haram itu segera dimunculkan oleh setiap dai. Sehingga orang-orang yang meminta-minta dalam rangka memperbanyak diri yakni nggo pergawean iki nanti akan berhenti dengan sendirinya ketika masyarakat tidak memberi. Gitu. Ketika masyarakat tidak memberi, cukup memberi orang yang darurat-darurat saja. Yani memang wong butuh tenan, kentekan sangu atau kecopetan, utawa ning dalan kentekan bensin, dikasih saja itu. Enggak apa-apa, misalnya minta bensin kasih saja, gak usah kon bayar wong kentekan bensin gak ada duit kan. Kasih saja. Kula winginane 2 kali, Pak. Kula dimintai tiang jarene kehabisan bensin mau pulang. Tak kasih uang 50.000 pada saat itu. Terus apa itu? Jangka waktu yang lama ada lagi. Tak delok kok koyoke memper mungkinane. Mosok mungkinane tenan to ora? Kan ngoten. Tapi muga-muga enggak karena jaraknya sekitar 1 tahun lebih, muga-muga enggak. Ada lagi kehabisan bensin di depan rumahku dan tak kasih 40.000 pada waktu kemarin itu. Oh, ya muga-muga enggak, tapi aku ragu mungkinane to ora. Karena aku gak ngerti mungkinane to ora, berarti kemungkinan memang kehabisan sangu juga ambek bojone ambek anake nggo pedae kehabisan bensin. Jadi sangu gak duwe omahe aduh pada saat itu mau main ndi no. Jadi omahe aduh. Jadi tak sangoni ya wis gak apa-apa tak sangoni. Karena kan? Nggih. Tapi itu saya anggap nggih kula anggap memang orang yang kehabisan bekal di jalan. Karena mboten kula anggap orang yang minta-minta jadi kula kasih. Ngoten nggih. Dadi nek ana wong kepepet di jalan kita kasih, tapi nek orang yang memang dia meminta-minta tiap hari kita tahu persis memang dia itu selalu minta-minta, maka jangan dikasih. Karena sama saja kita membantu memberi api neraka kepada dia. Kalau kita ingin sedekah saja. Kepada fakir yang miskin, kepada anak yatim kan ngono, kepada orang yang memang membutuhkan dan orang yang meminta dalam rangka durut butuh kan ngoten nggih. Maksud niku memberi musafir yang kehabisan bekal. Nah, seperti itu. Ngoten nggih. Jadi kan jelas kita tahu toh Pak nggih, nek wongku memang setiap harine minta-minta, terutama sing nganggo ngene-ngene iki, yo masak malah kan ngoten. Iku Pak ora dienggo apik biasanya sing ngene-ngene iki. Tinggo grudak-gruduk, tinggo barang sia-sia. Bahkan anak sing tinggo minum kan ngoten nggih. Nah nggih. Nah, maka enggak usah dikasih. Nek memang mosok nek wong njaluk gak tak kei ya wis iku ditangguhno kekno liyane sing penting kan ngono. Niku nek cara kula lho, kula mungkin ini akan mengawali fatwa itu. Ya, ini apa fatwa itu? Ben kita tidak mendukung orang yang meminta-minta. Semakin banyak kok Pak di pasar maune ono. Siapa yang meminta? Nah ya. Berarti betul nih gue. Oh betul nih. Ya wes kita galakkan saja. Orang meninggal nggak boleh izin gitu tempat. Yo aturannya pun leres Pak, prakteke nggih. Prakteke nggih. Aturannya pun leres. Padha ngeten iki syariat Islam kan pun leres pun komplit. Cuma prakteke dari orang Islam sendiri itulah yang kurang kan ngoten. Jadi nek dok hukum wis apik yo kita dukung apik saja. Lah kita praktekkan bareng-bareng kan ngoten nggih. Jadi hati-hati nggih termasuk mentasarufkan harta kepada yang tidak hak nggih. Termasuk apa iku wong sing
ngadakno apa iku sumbangan nggih kaya ngene iki misale untuk berbuka puasa misale kan ngono. Jangan-jangan iku nggo pergawean dekne kan ngono. Akhire dengan ono donatur sing gawe acara buka puasa dhek mek bayaran masake mek bayaran kan ngono. Tujuane ngono iku ya enggak boleh juga sebenarnya. Iku masuk kategori nanti subhat nggih. Masuk kategori subhat. Dhek ning atine kan wah iki nek aku ngadakno sumbangan engko aku iso masak wah kasil iki bakulanku payu kan ngono. Bakulanku payu, aku mek harian pisan kan ngono engko anakku takon ngewangi pisan tak kei harian pisan kan nek tujuane ngono ndak boleh nggih. Iya masuk kategori nanti subhat nggih. Ya, memang kita harus hati-hati nggih. Babu ta'dhimi hurumatil muslimina nggih. Utawi iki kubab mertelakake tentang ngegungake nggih kemulyaane pira-pira wong Islam muslimin wa bayani hukukihim lan jelasake nggih hak-hake muslimin wa syafaqati lan welas alaihim ing atase muslimin wa rahmatihim lan sayang ing atase muslimin. Jadi iki bab bahwa kita itu harus saling mengasihi, saling menyayangi sesama kaum muslimin nggih. Muslimin lho Pak nggih. Muslimin. Jadi wong Islam kabeh. Asal dia masih belum keluar dari Islam, nggih. Asal dia masih belum keluar dari Islam, meskipun dia itu mempunyai dosa-dosa, itu tetap saudara kita sesama muslim nggih. Ojo kok nek karo saudara sama muslimin yang ngitira kaprah nek karo wong non muslim berkasih sayang iku kuwalik nggih. Wong asyidda walal kufar ruhamau bainahum kok nggih. Keras sampai wong kafir nggih. Keras dalam arti berbeda nanti. Dalam arti ketika kita apa itu di masa-masa damai ya enggak boleh keras nggih. Nek masa-masa enggak damai kita enggak keras. Nek enggak damai keras, tapi kita di Indonesia masa-masa damai nggih. Yakni kita damai di bawah perjanjian nggih Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ya wis damai ae. Tapi nek masalah keyakinan enggak bisa ditawar-tawar. Ini masalah damai, yakni gak keplak-keplakan, gak jutus-jutusan ya damai kan ngono. Dengan siapapun kita damai, gak keplak-keplakan, gak jutus-jutusan, tapi dari sisi keyakinan enggak boleh. Keyakinan berdamai itu enggak boleh, keyakinan masing-masing kok. Keyakinanmu kafir ya kafir terserah, keyakinan kan gak kafir kan. Keyakin nek pawang hujan niku gak dukun terserah, tapi aku yakin nek iku dukun kan ngoten mawon. Ya maka ketika orang yang berseberangan dikatakan radikal itu sebenarnya sudah melanggar dari perjanjian akad damai Indonesia itu sendiri. Karena apa? Karena kita itu diberi kebebasan untuk melaksanakan mendakwahkan kepercayaan masing-masing. Sedangkan kepercayaan ini pasti berbeda-beda. Dari 5 agama saja sudah berbeda-beda dan bertentangan. Ketika tidak boleh mendakwahkan keyakinannya sudah melanggar ini sebenarnya. Ya kita dakwahkan saja keyakinan kita dan mereka juga mendakwahkan keyakinan mereka. Yang penting meskipun beda, meskipun dari sisi keyakinan tempur bertolak belakang, tapi yang penting dari sisi fisik gak keplak-keplakan kan ngono sebenarnya. Ya ngoten. Oh, ini kan masalah praktek di akhir zaman ini aja. Dari dulu kan nggak seperti itu sebenarnya. Betul, nggih. Betul, itu hanya sebenarnya propaganda dari orang-orang yang ingin mengadu domba sesama kelompok Islam. Kita tidak boleh terprovokasi. Seandainya kita didolimi seperti itu, yo kita maafkan saja. Kita orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yakni memaafkan orang lain, dan itu pasti ada pahalanya, gak usah khawatir. Dan niat ngadakan kajian ternyata nggak jadi, itu sudah dinilai pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita nggak boleh emosi kan. Jadi untuk merenek kita emosi, kita terpancing, kita pihak ketiga yang mengadu domba berhasil kan ngoten. Kita doakan saja saudara-saudara kita itu misalnya yang memusuhi kita kan ngono. Suatu saat mereka sadar dan kita doakan saja, nggak ada masalah sebenarnya nggih. Ngoten mawon nggih. Ngoten mawon nggih. Nggak ada masalah nggih. Nggih. Bon, nggih. Jadi seandainya di antara
kelompok sesama agama Islam misalnya yang satu mengatakan ini syirik, ini kafir, ya silakan saja sebenarnya asal tidak sampai melakukan kekerasan kan. Di situ mengatakan yang sini sesat dan lain sebagainya, terserah, sama-sama berdakwah. Nanti orang awam, orang yang didakwah itulah yang berpikir mana yang lebih tepat hujahnya kan ngoten. Kan ngoten, harus saling menghargai. Nah, nggih. Harus bersaing secara sehat kan, harus bersaing secara sehat. Misalnya bakul es mbek bakul es. Iku ya wis kene diapi-apine es ya terserah. Engko persaingan secara sehat aja kok terus kene kudu tutup iki. Golekno undang-undang piye sithik iki tutup. Ya ora gathok iku jenenge. Wah. Utawa difitnah dikon wong ngekeki kotoran ning gone ese kan ngono. Iki enggak boleh. Ana penyusup sing nggarai elek-elek ning jero. Enggak boleh. Iku jenenge persaingan yang tidak sehat. Harus bersaing sehat saja kan ngoten. Kan. Qala Allah taala qala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala. Wa man utai sapane wong iku yu adim ngagungake sapa man hurmatillahi ing kehormatane Allah utawa larangane Allah. Yani hurumat iki isine apa? Isine bulan haram nggih, yakni isine waktu dan tempat. Yani bulan haram mbek tempat yakni apa? Yani tempatnya apa? Tanah haram nggih. Sing genane bulan haram ka ono papat nggih. Yani arbaatun mutawaliyatun nggih. Yani sing telu mutawaliyatun. Berturut-turut nggih. Yani apa? Arbaatun hurum nggih, talatun mutawaliyatun nggih. Apa kae Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram nggih. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Terus anambe iku gak oleh berperang iki. Gak oleh memulai untuk berperang. Ya Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Terus sampai apa kae? Rajab nggih. Nah, Rajab itu termasuk bulan-bulan haram yang yang dihormati oleh Allah SWT. Kita tidak boleh nggih melukai bulan-bulan tersebut nggih. Dan tanah haram. Ya jarene berlaku sampai sekarang ya? Nggih. Berlaku sampai sekarang. Lho nek berita sing ngebom itu teng pundi niku? Dan cerita sing ngebom sinten? Kemungkinan itu Syiah dari Yaman. Oh nggih. Memang itu sing kula ngertos niku nggih, Syiah dari Yaman nggih. Iku benar lah, yang penting kita itu di Indonesia sik damai dan kita jaga perdamaian tersebut. Ojo terpancing pokoknya wis di model piye ojo terpancing. Ngantek seandainya pun ono fatwa dari pemerintah resmi misalnya ustadz iki gak oleh berdakwah, kita tidak boleh terpancing. Kita harus bersikap sebagaimana Imam Malik. Imam Malik karo pemerintah dipenging apa? Dipenging dakwah, dipenging ngulang, gak ngulang Imam Malik. Dipenging ngadakno kajian gak kajian Imam Malik itu. Karena apa? Menjaga stabilitas. Mergo apa Imam Malik itu menentang, lho jamaah Imam Malik ya akeh. Ojo pulo-pulo pepeh wis bolone wis akeh ditentang ae mboten. Kita harus tetap taat ya. Imam Malik enggak apa-apa wis gak ono kajian ya wis. Gak ono kajian ya wis. Muridé sing pengen ngaji tenanan moro nang Imam Malik dolan. Terus dikei tulisan hadis. Ngono wae. Tulisane dikei ning roti, muridé disangoni roti. Mulai nggawa tulisan hadis. Mulane kita jangan terpancing pokoknya seandainya sampai seburuk apapun itu kita jangan terpancing. Karena apa? Ada orang-orang yang menyusupkan sesuatu untuk menghancurkan kita. Disusupi kok kono disusupi ben tukaran nek wis tukaran. Wah, sing nyusupi iki senenge raka. Kita jangan sampai terpancing meskipun ternyata seandainya kita yang terdolimi. Kita jangan terpancing. Kita bersikap sebagaimana ulama-ulama dulu, sebagaimana Imam Malik. Prei gak apa-apa sih. Suatu saat nanti itu akan terbuka kembali. Gak usah khawatir kan ngoten. Nggih. Jadi kok damai gak ngaras itu tadi tukaran. Engko nek ngantekne Indonesia terjadi pertengkaran perang saudara iki sing nyoro yo kita sendiri ngono. Sing nyoro kita sendiri. Engko dakwah gak akan berjalan, malah kita bisa dikuasai nek wis didu kenek ngono. Berarti kita menunggu pertolongan dari Allah. Kita berdoa. Tidak ada ikhtiar apa-apa. Yo ikhtiare yo kumang nek cara Imam Malik tetep ngulang, tapi yo ngono mang gak ngadakno majelis taklim. Bikin roti. Kan ngono kita tetap kan masih bisa berjalan. Menenek saiki pakai Zoom, pakai kan bisa kan pakai
WA kan bisa. Dan justru itu meskipun seandainya nggak boleh bermajelis taklim, itu nang nggone WA majelis taklimnya juga akeh yang bisa diambil ilmunya. Jadi kan masih ada jalan. Nek zaman Imam Malik go ngono WA, go ngono apa kan, go ngono grup kan. Ya teko sing bener-bener niat golek ilmu teko rono, dikeki hadis, dikeki ning disangoni roti, dikeki ning kono ana cine hadis, engko dihafalno karo murite, engko dolan meneh. Ngono ku wae. Nek saiki gak aku malah gampang. Nek dipenging kadang malah ning gone media sosial iku malah sak wakeh muncul malahan kan ngono. Jadi gak usah khawatir, dakwah lewat mana saja bisa. Bahkan orang-orang sing ketika dihalangi dakwah itu kadang kan orang-orang sing ning pedalaman sing gak tau teko ning gone kajian iku werohe kok nggone pas buka-buka ning gone Facebook, buka-buka ning gone internet malah ngono, gak usah khawatir kan. Internet tutup lagi. Gawe neh wong iso gawe neh wae kan. Ya wae tenan. Wa man utawi sapane wong iku yu adim iku lamun ngegungake sapa man hormatilahi ing apa iku kehormatane Allah nggih. Yakni ning kene isine larangane Allah, yakni larangan-larangan syariat sebenarnya secara umum iku secara khusus iku mau yakni bulan-bulan haram ya mbek tanah haram secara khusus secara umum semua larangan Allah Subhanahu wa taala nggih. Bahwa mongko utawi wong sing mengagungkan keharamane Allah iku khairun luwih bagus lahu ketiman inda rabbi ana ing ngersane Robe man ya, yakni Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong sing ninggalno ya, mendengar bahwa ini haram kita tidak boleh melakukan kita tinggalkan, maka itu lebih baik bagi kita. Ya jelas toh, memang kita disuruh meninggalkan yang haram ya. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala wa man tasama ku yu'adzim lamun ngagungake sapa man syairallahi ing syiar-syiar Allah. Ya iki berlawane syiar Allah apa syiar Allah iku apa? Syariat-syariat Allah nggih. Yakni apa? Takwa ning gone Allah nggih. Syiar-syiar Allah mang berupa apa? Syariat-syariat Allah berupa misalnya salat, zakat, poso, nggih iku termasuk syiar-syiar Allah. Kita nampakkan itu. Nggih, kita kerjakan, kita nampakkan nggih. Dadi wa may yu'adzim sya'airallah nggih. Dan barang siapa yang dia itu nggih mengagungkan syiar-syiar Allah, yakni kita mengagungkan puasa, zakat, poso, haji dan lain sebagainya nggih, dari syariat-syariat Allah itu termasuk syiar Islam nggih. Dan itu kita nampakkan. Mulane salat itu dikon nampakno, mergo iku syiar Islam, nampakno. Mulane ana arane salat jamaah itu sebenarnya syiar nggih. Jadi syiar gak harus apa sing genane rame-rame toa terus buanter ning dhuwur berbeki tanggane, ora harus kuwi. Gak harus kuwi. Nan? Ya. Timbul. Nah, semua orang pasti merasakan hal yang seperti itu. Jadi nanti riya itu ada kategori-kategorinya nggih. Yang penting berjalan pertama itu niatnya bener-bener ikhlas. Lillahi taala pengen lah engko kadang ning dalan pedhok kancane terus timbul riya kan ngoten. Ya diperangi saja, dihilangkan saja nggih. Wis gak lah ngono, dihilangkan. Tapi ketika dari awal ku niate wis ikhlas, nanti masih ada nilai pahala. Tapi nek dari awal wis niat riya iku termasuk amalane wong munafik hakiki. Dari awal pe budal ning masjid wis pamer dene. Dari awal budal nek sampeyan wis pamer, wah iku bahaya iku. Nang gak obati penyakit iku istighfar ning gone Allah sing akeh, njaluk sepuro ning gone Allah sing akeh. Sing penting dari awal kita niati ikhlas lillahi taala kan ngoten ya. Ojo kok perkara wah aku gak iso ikhlas dadi ora gelem budal aja ngono. Ya kita perangi sambil berjalan. Ngene ngono ora budal-budal ngenteni ikhlas sok apa nek ikhlas e. Maaf. Ngenteni ikhlas. Gak dibiasakan nek wis biasa kok iso ikhlas. Semua itu tergantung nanti kebiasaan. Nggih. Nek melok satuse iku bukan karena malu, karena memang wah koncoku wae kuat 100. Wah aku mosok gak kuat. Ya ini dalam arti dia bersaing di dalam kebaikan, yang penting ikhlas dia mengeluarkannya enggak apa-apa. Ya ini apa koncone sampean melok untuk ganjaran malahan. Termasuk mansana sunnatan hasanatan. Jadi ya ini misalnya aku nglebokno 100, wah sampean terus anut melok nglebokno 100 padahal maune apa 50, sing 50 mau melok untuk ganjarane. Mergo sampean nyontoku kula kan ngoten. Ngono lho. Sing penting ikhlase nggih, sing penting ikhlase mboten nyontone, sing penting ikhlase nggih.
Sing penting ikhlas. Jadi nek sampean ditiru amal apik ini man sanna sunnatan hasanatan. Wong sing nglakoni sunah apik, kebiasaan apik terus ditiru, dia melok untuk ganjarane sing niru iku mau. Gak mengurangi ganjarane sing niru. Kan penak isan. Jadi man yu'adzim sya'airallah, barang siapa yang apa iku mengagungkan syiar-syiar Allah, yakni melaksanakan syariat-syariat Allah dengan sebaik-baiknya nggih. Ora angger wae nggih wong mengagungkan kuwi tenanan ngono lho. Ora angger ngerjakno, Pak. Mengagungkan ku tenanan nggih. Fa innaha mongko sak temene mengagungkan syiar-syiar Allah iku min taqwal qulub nggih. Setengah timbul iku min taqwal qulub, timbul saking nggih wedine pira-pira ati. Jadi saking wedine ning gone Allah Subhanahu wa taala iku nunjukno nek dhewe wedi ning gone Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong iku gak oleh wong Islam gak ndek wedi ning gone Allah Subhanahu wa taala. Ketika wong menghormati syariat Islam sebenarnya dari dia takut kepada Allah, yakni takut siksane Allah Subhanahu wa taala. Mulane syariat takut itu harus tetap ada. Mulane takut, harap, cemas, roja nggih. Mahabbah, cinta itu harus bergabung. Ora kena cinta-cinta tok iku sending. Takut tok iku sending. Mergo engko nek cinta-cinta tok ambek harap-harap tok engko akhirnya dia akan menyepelekan sesuatu sing haram. Tapi nek takut-takut tok nggih, takut-takut tok apa mengabaikan cinta kepada Allah, iku nanti akan terjatuh ning gone apa? Takut tok. Terjatuh ning gone sifat khawarij, yakni dia seolah-olah Allah itu gak maha penyayang. Jadi semuanya harus ada, jadi seimbang di dalam kehidupan. Ya tunggal yang melakukan syariat itu harus seimbang seperti itu nih. Harus seimbang nih. Gak boleh hanya salah satu wedi tok engko dadi khawarij biasane. Ya engko nek cinta-cinta tok dadi sufi sing menyimpang. Akhirnya yang penting dia wis seneng Allah, wis eling Allah, gak nglakoni syariat. Akhirnya ngono. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala wa fit janahaka wa fit lan ngandhap asorno sira janahaka ing lambung ira. Ing pira-pira lambung ira lil mukminina maring wong-wong mukmin. Jadi yakni kon merendahkan lambung iki piye? Yakni wong iku aja kaku-kaku. Mulane wong Jawa nek muni wong wetenge kaku. Tau krungu ta mboten ngoten? Weteng kaku ya asline ya wonge kaku kuwi dadi nek ngarani wetenge kaku nggih. Mulane nek Al-Qur'an juga nek ngarani lambung nggih. Jadi wafid janahaka lil mukminin. Yani kita harus merendahkan diri kepada orang-orang yang beriman. Karena apa? Karena ketika kita tidak merendahkan diri berarti kita sombong. Ojo sombong. Kita melihat orang lain itu kita harus aku kok gak iso kaya wong kuwi, paling gak ngono. Bisa jadi orang itu disayang Allah kan ngono. Jadi kita enggak boleh sombong, kita harus mengagungkan mereka. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala nggih. Manutai sapane wong kotala lamun mateni sapa man nafsan ing awa-awan bigoirin sing kelawan tanpa awa-awan liyane, yakni dia membunuh orang tanpa orang tadi mempunyai dosa membunuh. Au fasadin utawa berbuat kerusakan fil ardi ing dalam bumi. Yakni apa berbuat kerusakan di bumi? Kinane kae. Jadi berbuat kerusakan di muka bumi adalah berbuat dosa. Yakni sing dimaksud ing ayat iki berbuat dosa besar sing menimbulkan dia dihukum bunuh, dihukum mati. Contohnya apa? Zina, muhson, utawa ngerampok. Ngerampok hubungannya juga mati. Zina, muhson, ngerampok nggih. Jadi man qatala nafsan bi ghairi nafsin, barang siapa yang membunuh jiwa tanpa dia membunuh jiwa yang lain, yakni dia gak bersalah membunuh orang lain. Au fasadin fil ardi utawa dia melakukan kerusakan di muka bumi, yakni berbuat zina dan misalkan juga merampok nih. Nek merampok itu nek hukum bunuh nggih. Faka'anna mamongko nggih. Kaya-kaya sak temene man iku kota mateni sapa man annasa ing menungso jami'an hale sekabehane. Dadi dekne dosane kaya-kaya mateni wong sak donya. Jadi dosane banget gedene. Mulane mateni iku dekat dengan kekafiran. Dan jika tidak bertobat dikhawatirkan di akhir hidup digawe Allah murtad sampai kafir. Iku saking bahayane dosa membunuh.
Dan membunuh ini bukan hanya dosa karena membunuh orang Islam saja, non Islam pun dibunuh kita berdosa sebagaimana kemarin tak jelaskan kan. Jadi apa itu man qatala nafsan muahadan lam yarih raihatal jannah fa inna rihaha la yujadu mimma sirati arba'ina aman. Barang siapa yang membunuh man qatala nafsan muahadan, barang siapa yang membunuh jiwa seorang kafir yang ada akad perjanjian damai kaya ning Indonesia niki ana wong Kristen mbok pateni. Iku dosa iku. Man qatala nafsan muahadan lam yari raihatal jannah, dia tidak akan mencium bau surga. Wa inna rihaha la yujadu mimma sirati arba'ina aman. Padahal bau surga itu bisa dicium sejauh 40 tahun perjalanan. Iku nek sampean misalnya ning Indonesia iki misale ngene kok didarani radikal ya, Pak. Radikal tekan ndi? Kita iki ning Indonesia iki misale mateni wong Kristen. Iki nek cara agama Islam tidak mencium bau surga. Lah kok ana jarene ngebom-ngebom wong maten-mateni jarene malah oleh surga Syahid. Syahid kon ndi? Iku mokor pikirane dhewe kliru iku. Ngoten lho. Lah nek iku teroris tenan iku. Nek iku radikal tenan karena jiwa radikal itu sebenarnya dari jiwanya sendiri bukan dari ajaran-ajarannya, bener gak ngarah radikal kan ngoten. Jadi man qatala nafsan muahadan lam yari raihatal jannah wa inna rihaha la yujadu mimma sirati arba'ina aman. Barang siapa yang membunuh jiwa seorang non muslim yang ada akad perjanjian damai, maka dia tidak akan mencium bau surga. Padahal bau surga tercium sejauh 40 tahun perjalanan. Loh ngene kok didarani radikal. Ketemu pirang perkara. Nek mengko ngarane iki perbuatan iki musyrik, iki perbuatan iki kafir, itu kan urusan beda. Kita tidak memusyrikkan mereka, tidak mengkafirkan mereka. Contohnya apa? Contohnya wong-wong sing muni iki sithik-sithik iki kafir, sithik-sithik iki musyrik, tapi kan rata-rata kafir cilik, musyrik cilik, gak sampai mengeluarkan dari Islam. Mereka wae sing salah paham. Dianggap dia mengeluarkan dari Islam, dari sisi praktek tidak. Dari sisi praktek orang-orang yang mengatakan iki kafir, iki musyrik, mereka tetap gelem sholat jamaah bareng kok. Itu menunjukkan bahwa dari sisi praktek itu membenarkan ucapannya, tidak mengeluarkan dari Islam kan ngoten. Jadi tidak ada kata-kata radikal, terbantahkan dengan praktek nih. Nah, itu apa masalah? Nah, itu kan masalah itu manglah terjadi. Itulah karena terjadi fitnah, ya, terjadi fitnah. Tidak apa-apa, kita buktikan saja, ya. Kita buktikan saja bahwa Islam itu sebenarnya tidak radikal, ngoten. Islam secara umum kita membawa ini, ngoten. Pengertian radikal yang tidak seperti yang katakan radikal yang sebenarnya. Contoh musik itu radikal. Napa? Orang-orang salaf itu kan enggak. Oh, ngoten. Kalau itu radikal nggih, kalau itu radikal sama saja kita misalkan mengatakan apa itu, mengatakan wong Kristen iku kafir, kita sebenarnya juga radikal kan. Nek radikalnya model ngono ku kan. Nah. Bukan namanya kafir, non-Islam. Nah, iya, sama saja. Sama saja. Misalkan kita mengatakan orang-orang apa itu nyembah Yesus itu haram, syirik. Berarti kita radikal? Enggak kan, asal kita tidak melakukan sesuatu yang membahayakan mereka, itu tidak radikal. Itu hanya keyakinan yang berbeda sebagaimana yang terangkat di depan. Yani kita boleh menerangkan sesuatu keyakinan yang berbeda asal tidak jutus-jutusan kan ngoten. Jadi itu pemahaman radikal yang salah ya. Pemahaman radikal yang salah. Yang menembuskan orang-orang menghadang dakwah salafnya kan memang masyarakat awam dibuat gaul, bukan berjenggot, radikal. Ya, betul ya, mereka semua masih saudara kita. Makanya dari itu kita buktikan di masyarakat bahwa kita itu orang baik, bahwa kita itu benar-benar mengamalkan Islam itu tidak radikal, ngoten mawon. Orang yang tidak mau menerima budaya lokal itu dikatakan radikal. Nggih. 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 Lah, kalau begitu mereka tidak mau menerima kita juga namanya mereka juga radikal kan ngono kan.
Misalkan mereka mengatakan atas nama masyarakat, kita juga masyarakat kan ngono, sama saja. Maka yang dikatakan tidak radikal itu yang sudah menerima budaya. Kalau nggak mau karena sirik itu namanya radikal. Gempon nanti itu akan selesai sendiri kok. Gitu. Jadi tidak usah khawatir karena nanti itu pasti akan selesai sendirinya. Yang penting secara hakikat kita tunjukkan kepada mereka di dunia nyata bahwa kita tidak radikal. Ngoten nggih? Wa Nabi Musa radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al mu'minu ta'iwa mu'min lil mu'mini kedua mukmin liyane iku kalbunyani kaya dene bangunan. Ya syuddu kang watake sapa badu sebagiane mukmin. Sapa badu sebagiane bangunan mau nggih, badon ing sebagian liyane. Dadi wong mukmin niku diibaratno nabi kaya dene bangunan nggih. Satu yang lain saling menguatkan. Moko bangunan niku nek saithik tok iki biasane cara gawe gubuk nek biyen gawe gubuk nek lagi saithik iki sik uyek-uyek bareng wis dipasang kabeh sak reng-renge dipasang bapoh malah. Ya, bapoh. Jadi saling menguatkan. Kaya ngono kuwi. Wasyabakalan ngapurancang nggih. Sinten Kanjeng Nabi baina ashabihi ing dalem antarane pira-pira drijine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muttafaqun alaih. Ngapurancang niku napa, Pak? Ngeten nggih. Jadi kuat. Jadi saling menguatkan. Lah ngono kok saling tukaran iku lho piye? Kalau menamakan seperti ini kan enggak ada yang menutup pengajian. Enggak diamalkan. Bon ya. Jadi sesama orang mukmin itu seperti bangunan nggih, saling menguatkan, ojo saling menggembosi nggih. Kalau ingin bersaing kok berbeda keyakinan, kita bersaingnya secara sehat, ngoten nggih. Sehingga wong-wong sanjabane wong Islam sing ape adu-adu iki kisinan ngono, wis beda wis tak du kok gak gelem gelut ngono. Kisinan ngono lho. Umpama kok apa iku di samping kita wong muslim sing didu gelem ternyata kita ngalah aja ngantek kena kedune loro karo kena didu bujat ngoten nggih. Delok oleh ustaz-ustaz sing dibuyarno iku santai wae kok. Ora masalah. Ya wis kita maafkan saja kan ngono. Enggak ada masalah. Iku salah paham dan ada provokator sebenarnya seperti itu nggih. Nah, kita enggak ada masalah kok. Selama ini kita meskipun mengatakan ini musyrik ini enggak ada masalah dan kita tidak memvonis mereka musyrik, tidak ada seperti itu. Itu hanya salah paham dan ada provokator. Wa anhu lan iku saking Abu Musa juga kala ngendika sinten Abu Musa, kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane wong iku maro lawon liwatan sapa man fi syai'in ing dalem suwiji-wiji min masajidina saking masjid kita, pira-pira masjid kita, yakni masjid ning lewat ning gone masjid au aswaqina utawa ing dalem pira-pira pasar kita. Wa mahulan iku sertane man nailon utawi anak panah, dhek mbek nggo anak panah. Ning kono diarteni anak panah to, Dek? Nggih, leres nggih. Mergo ning liyane hadis liyane ana gaman ngono, gaman. Dadi apa iku semacam pedang nggih. Falyum sip mongko ngekero sapa man, tapi nek iki nailon iki anak panah nggih. Falyum sip mongko ngeker sapa man, auliyak bid utawa gegem sapa man ala napa Pak niku? Tulisannya blobor nggih. Nisoliha nggih. Ala nisoliha nggih, ing atase landepe nggih. Landepe apa mang nail nggih, landepe anak panah dikongkon gegem nggone landepe. Nek dhek nggawa aja di edeng-edengno maksudnya. Bikafi kelan epeke man. Ayusiba nggih. Yakni alla yusiba nggih ing yen to ora ngenani ahadan ing wong suwiji-wiji minal muslimin saking muslim minha saking apa iku landepe anak panah mau apa saeun suwiji-wiji sedikit pun muttafaqun alaih. Dadi nek nggawa anak panah utawa nek ning kene nggawa bendu sampeyan nggawa bendu aja cekel danganane. Nggih. Medeni wong iku.
Engko mundak kena wong utawa wong wedi. Nggih, wong wedi lho. Kula nek ning pasar meneh wong rada setengah rada ketok rada bentung ngono nek nggawa gaman medeni wong. Nggawa iku aja ngene. Mulane nek bapakku nek ngajari nggawa, ya menawa wis tau ngaji iki bapakku biyen nek ngajari nggawa iku bendho iku digawa ngene iku andhepe ning kene. Dadi danganane dhuwur ngene. Kalau perlu ada tempat rontok. Nah, nek ana tempate malah bagus. Jadi kula ki biyen diajari. Dadi nek budalne Tegal, budalne sawah iku aja nggawa aja diagak aja ngono. Enggak kena wong. Nek nggawa diwalik ngene. Danganane ning kene. Tahu to ora sampean? Jajal to iso. Nek ana bendone praktek iso. Ngoten. Dadi iki mau landhepe nggawane ngene ndho. Ngene. Dadi iki kan gak ana kemungkinan bacok, gak ana kemungkinan kena wong liya ngoten iki. Jadi iku sampai seperti itu saking sayangnya kita terhadap sesama ya. Itu tentara bisa praktek kok. Nggih. Tentara itu harus bawa senjata kan. Bawa anggap mengamalkan Mana? Jadi sampai nggawa barang nggih, nggawa barang sing landhep ae aja ngantek kena wong liya nggih. Mengko nek bocah kli gagang engko iso nyerempet wong liya, mengko ning pasar misale kan. Ning pasar. Mengko ki biyen wong ndi kan nggo gaman to, nggawa alat biasane. Arit, nggo bendung, udang. Nah, ini kayak nguri. Angger ra keris sing keris jimat lah wis, Pak. Wong keris nek keris jimat iku adahe tok regane larang, Pak. Adahe tok iku regane larang. Muga iki adahe iki ngene-ngene, nek khasiate ngene adahe tok ana khasiate ya, Pak. Adahe tok. Oh, nek wong nek hobi jimat itu adahe tok ana khasiate. Nek sekedar hiasan, sekedar hobi hiasan, gak ada keyakinan itu gak apa-apa sebenarnya. Itu senjata ngoten mawon. Tapi wong memang keris iki nek didelok dari bentuke memang dibuat untuk jimat kan ngono seolah-olah. Mengko nek dienggo senjata kan ora kaya nek pedang to Pak karuane. Pedang karuan dibacokno kenane keris mengko nggo nyuduk tok. Angel wae gampang pedang to cara nggo perang. Non? Nggih. Mboten napa-napa iku kan lambang orang Jawa. Oh, asal enggak ada keyakinan enggak ada masalah sebenarnya. Mon. Tapi saiki udah ngantene dikekeki keris ngono. Hiasan niku nggih hiasan. Asal nanti riase iku gak menampakkan aurat kan ngono ya. Tapi ngono iku rata-rata yang menampakkan aurat dan berpoya-poyang. Membuang harta sia-sia. Kadang karo mahare wae larang sing dienggo rias iku mau. Padahal tujuannya dienggo apa? Mongko dienggo pamer-pamer to nggih. Mon ya. Wa anin Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Wa anin Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu maqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matsalul mukminina utai perumpamaane wong mukmin, yakni perumpamaane sifate wong mukmin. Fi tawaddihim ing dalem asih-asihane mukmin, wa tarahumihim lan welas-welasane mukmin, wa ta'atu fihim lan condong-condongane wong mukmin. Jadi wong mukmin niku sayange, condonge nggih, welase sayange ning gone mukmin liyane iku matalul jasadi nggih. Kaya dene perumpamane jasad. Idza staka nalikane loro minhu saking jasad apa udwun anggota. Nek anggotane nek sing loro tadaa nggih, mongko nggih. Tarik-tarikan nggih. Lahu keduwe jasad mau apa sairul jasati sekabehane jasad bisa hari kelawan melek wal khumalan panas mutafaqun alaih. Dadi nek sampean loro drijine iku liyane melok krasa loro. Mripate wae gak iso turu nek kena upas apa misale kan ngono. Dadi nek kancane loro iki kudune awake dhewe ya prihatin intine kan nek ana kancane seneng melok seneng kan ngoten.
Ya, kudune iku kaya ngono nek merumpamakno Rasulullah ning gone wong mukmin mbek wong mukmin liyane kudune iso ngrasakno penderitaan orang lain, iso merasa senang juga atas kebahagiaan orang lain. Cuma malah wong liya ben gak susah. Awake kadang-kadang gak ngerti, kancane susah kadang-kadang gak ngerti. Ya, padahal kancane kadang-kadang iku gak njaluk tulunge perkara gak pengen njaluk-njaluk. Roh nek wis roh susah ya dibantu. Kudu kita iku apa ya jenenge iku? Jenenge iku lah empati, mudengan ngono. Ketok wis anu. Ora kok malah nek ana kancane seneng iku dekne gedeng, nek ana kancane lara malah seneng iku kuwalik. Jadi harus saling merasakan nggih. Yani nek ana kancane susah melok susah, nek ana kancane seneng melok seneng. Nek aku iku tak pelajari apa nek kancaku seneng utawa tanggoku seneng aku melok seneng. Perkara apa? Paling gak ngelno aku kan melok susah nek tanggoku susah aku ora iso bantu aku melok susah lho Pak. Nek kancaku susah butuh duit misalnya aku gak melok bantu ki melok susah. Nek mau cukup kan aku rasa melok mikir kan ngono. Gak usah melok mikir kan mau kancane do kecukupan kan kita gak usah melok mikir kan enak kan karek mikir awake dhewe kan. Nek roh kancane susah pe bantu gak duwe kan melok susah kan ngoten. Nek kula seneng tangga kula cukup, kula malah seneng. Perkara apa? Aku gak melok susah. Nek ana wong susah melok ya Allah, kok tanggaku ya ana sih sing susah ya. Sak urip-uripe ku susah, uripe lara. Tapi ternyata kait ge buiyen niku ora tau gelem salat ketoke wonge mare iku. Tapi nyorong ngono nek tak pikir-pikir ya wasake yo. Dhek nek gak gelem salat, gak gelem ibadah blas uripe ning donya lara. Nah yo padha mek neraka donya akhirat kan ngono. Lah umpama uripe lara lah, miskin lah kan ternyata dhek ibadahe sregep ning nggone Allah. Kan nek dhek meskipun miskin iso ngrasakno kenikmatan hidup. Ana harapan ning nggone Allah Subhanahu wa taala dan bisa jadi itu diganti Allah besok diganti surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dadi umpama ngono ya lara ning donya wae sepiro ning akhirat sampeyan penane sing tak delok kuwi aku roh ngantek saiki iku. Sak keluargane ku susah kabeh uripe. Yo gak ono sing sregep gamane. Ketok salat wae gak roh aku. Tapi yo angger-angger yo budal ning nggonku butuh duit kadine ya tak sileki lah. Sileki lah. Oleh ku nyileki wis tak niate gak dibalekno gak apa-apa aku ngono pisan dadine. Perkara apa? Aku ngawasi ki melok susah ya wong kehidupan kok ngantek susahe ngono kan ngono. Nah yo sing repot ngono neraka donya akhirat kan repot. Mulane kaya termasuk wong Yahudi ku kan ana wong Yahudi pada zaman Umar nek gak salah nek mboten kelentuyun. Kan dhekne ku uripe melarat kan. Terus takok ning gone Umar. Wahai Amirul Mukminin. Wong jarene iku ning gone agama nem iku apa iku donya iki surgane wong kafir, nerakane wong muslim. Lah aku uripku kok ngene. Uripku kok susah wong jarene surga. Jawabane Umar kan ngene. Umar nek mboten kelentu nggih. Umar jawab, Umar Pak nggih napa nate pireng. Umar muni ngene. Lho, surga nem ae lara ngono meneh neraka nem. Nek nerakaku penjaraku wae penak ngene meneh somben surgaku kan ngono. Gitu. Kita harus bisa ojo terteron mbek kata-kata ngono ku ngono lho. Ya, meski kita iku ning donya wae enake ngene, meneh somben ning akhirat kan ngono kudune. Dekne surga nem ae lara kok meneh neraka nem somben kaya apa akhirat kan ngono nggih. Mohon nggih. Wallahu taala alam nggih, semoga dengan kajian ini kita semakin tahu tentang syariat Islam sehingga kita tidak ikut-ikutan keyakinan masyarakat yang sudah mayoritas nggih. Dan kita diharapkan dengan banyak kajian itu bisa mewarnai di masyarakat. Sehingga meskipun mungkin kita tidak bisa menyampaikan secara kata-kata, paling tidak nggih kita bisa menyampaikan lewat keadaan kita nggih. Keadaan kita itu sudah menjadi dakwah bagi mereka nggih. Wallahu taala alam. Nggih. Nggih. Seandainya ada perbedaan, kalau jelas Muhammadiyah sudah mengeluarkan hasil hisabnya. Nggih. Pada 2 April. Nah, sekarang nanti tinggal di pemerintah. Nggih. Misalnya ada perselisihan perbedaan. Misalnya saja, kalau Muhammadiyah sudah tanggal 2. Mungkin pemerintah misalnya dengan alasan belum melihat hilal, dijelaskan sampai itu 30 hari hingga tanggal 3. Menurut pendapat Ustaz, kita memilih puasa itu yang mana? Kalau kula niku anut hadis sumu li ru'yatihi wa uftiru li ru'yatihi. Puasalah ketika kamu melihat
tanggal dan berbukalah ketika kamu melihat tanggal. Fa in gumma alaikum, nek ketika melihat tanggal itu tertutup mendung, maka disuruh menggenapkan Sa'ban 30 hari. Ketika nanti proses ruqyah kok tertutup mendung, maka kita puasa 30 Sa'ban itu 30 hari kita tunda seandainya tidak terlihat ruqyah. Jadi kula mengikuti itu saja. Karena apa? Karena kita mengikuti yang jelas panduannya Rasulullah ketika mendung gak kelihatan, itu kita menggenapkan Sa'ban 30 hari. Meskipun nanti ternyata secara hakikat ternyata sesuk ternyata tanggalnya kita tanggal loro. Berarti keliru kudu nyaur mboten nyaur. Betulnya karena kita mengikuti panduan Nabi, yakni apa ketika mendung dikira-kirakan sudah selesai. Gak perlu salah berarti kowe iku. Apa? Iku tanggalnya saiki tanggal loro ketok kan ngono mboten. Kita mengikuti panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula mantep sing niku mawon. Kita kan enggak bisa menentukan sendiri bagus kita tahu dan Nggih. artinya kita ngikuti ulil amri ngoten. Nggih mengikuti ulil amri dan juga mengikuti iku mau apa dawuh Rasulullah fa in gumma alaikum nggih fa akmilu iddata sya'bana 30. Kita mengikuti Sya'ban 30. Masing-masing lah bisa beda-beda. Nggih. Nek kula mengikuti pemerintah nggih, Nah, misalnya Muhammadiyah sudah menetapkan itu kan mereka memakai hisab nih, memakai hisab itu mereka mengatakan melihat dengan ilmu yakni hisab nggih wallahu taala. Pertimbangan apa yang pertimbangan utama juga harus taat pada Nggih. pemerintah itu ada. Ada nggih. Dalilnya seperti itu. Nggih. Lagi pertimbangan pertama kita taat kepada pemerintah, ya pertimbangan kedua kita itu menghadisi Nabi. Yakni apa? Sumu liruyatihi wa uftiru liruyatihi. Fa in gumma alaikum fa akmilu iddata Sa'bana salasina. Ya, ketika ada mendung genapkan Sa'ban itu 30 hari ini. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.